Êpul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mđrô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn alum kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, găp dôk ƀĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă. Dôk huĭ hyưt, dôk hnĭng ênguôt, dôk čŏk hia, kyua kơ klei Yuăn klin dôk mnah, dôk mdjiê, snăn ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh leh, kơ jih jang klei anăn, Yuăn mnah mdjiê drei si ngă, êbeh kơ 50 čô leh, msĕ snăn. Msĕ si drei ƀuh, ti anôk ñu mă ti ƀuôn Tă Ra. Pô anăn gơ̆ msĕ si nao akâo êsei huă kơ pô hma, snăn ñu ƀuh, ñu wĭt ñu hưn. Snăn phung kahan yang êhô nao wang mă gơ̆, mnah hĕ gơ̆, mdjiê hĕ gơ̆, leh anăn dưm phao ti êsei gơ̆ ênguôt snăk. Snăn leh lu anôk mkăn đa đa drei amâo thâo bĭt ôh. Ñu mnah, ñu mdjiê, ñu lač msĕ si gơ̆ đuĕ leh, drei ƀuh. Si ngă drei thâo, mnêč Yuăn klin dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo. Msĕ si ñu pia thời bao cấp, snăn yơh. Leh ñu mnah, leh ñu mdjiê anăn. Ñu lač gơ̆ đuĕ leh. Snăn čiăng bi đăm arăng thâo kơ klei jhat ƀai ñu. Tơdah ñu ruôt gơ̆, ñu bi mdjiê gơ̆ msĕ si kpă trăn ti ƀuôn Drao. Si ngă. Ñu lač gơ̆ pô, ruôt gơ̆ pô. Msĕ snăn. Ñu ruôt Y-Ku Knul, msĕ si ƀuôn Lê Bê anăn, ăt snăn mơh. Ruôt ti ana kram dih, hŏng klei yŭ tlâo ƀĕ kram. Snăn jih jang klei anăn. Ñu lač gơ̆ pô, ruôt gơ̆ pô, snăn ênguôt snăk. Yuăn dôk bi mdjiê, Yuăn dôk ngă jhat ƀai, Yuăn dôk plah mmiă lăn ala êa djuh drei hruê anei, grăp mnĭt, grăp mmông, ênguôt snăk. Snăn si ngă, phŭn dô, ênuk kahan yang ƀuôn drei hlăm dliê, Yuăn ñu huĭ snăk. Ya ngă, drei mâo ling, drei mâo kahan. Si ngă, jih jang klei anăn, kâo ƀuh. Si ñu blŭ. Ñu lač tal êlâo, thằng phản động FULRO ngoài rừng, ñu lač, msĕ snăn. Ƀiădah, kbiă mơ̆ng leh, si ngă, ñu blŭ ƀai kơ ƀuôn sang, phung bộ đội. Djam msĕ si djam bei ƀuôn sang pla. Đai sŭn ƀuôn sang pla, ñu buč jih, ñu amâo uêñ ôh mtam. Mlam ñu nao, buč bŏ ba lô. Ñu mă msĕ si tui si čiăng ngă mă, gơ̆ dê djŏ dê blei. Amâo blei ôh. Ƀơ̆ng jih, buč jih. Si ngă. Phung ƀuôn sang drei nao hưn yơh, hŏng phung ling kahan hlăm dliê. Si ngă, phung ling kahan hlăm dliê si ngă ñu ngă. Ñu nao mnah mblah mtam yơh. Snăn gŏ tinăn si ngă. Yuăn klin, phung tlĕ djam, phung nai aê diñu, ñu huĭ yơh. Si ñu blŭ, anh chị FULRO ngoài rừng. Leh mnah diñu, leh bi mdjiê diñu, ñu huĭ yơh. Msĕ snăn. Snăn mơh hruê anei. Si ñu lač kơ drei, thằng tộc ñu lač. Thằng tộc phản động lưu vong. Ih ƀuh yơh. Ñu amâo iêu anh, amâo iêu chị ôh. Lăn ala dap kngư čư̆ čhiăng lăn ñu ñu lač, lăn yang êhô ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu pô suôt Mi, ih mĭn lah. Snăn tơ ih kâo drei ksiêm lah djŏ mơh hĕ, amâo djŏ ôh. Snăn lăn anei lĕ lăn drei. Ñu suôt Mi lĕ ñu nao ti čar Mi dih, ñu mă lăn Mi dih. Ñu dưi mblah Prăng, ñu suôt Prăng, ñu nao čar Prăng, ñu mă lăn Prăng dih, lăn anak Đêga, ala dap kngư čhiăng lăn drei. Amâo djŏ lăn Mi, amâo djŏ lăn Prăng ôh. Snăn ñu blŭ anăn amâo djŏ ôh. Leh thằng tộc phản động lưu vong ñu lač kơ kâo, lač kơ jih jang drei. Amâo djŏ ôh, msĕ snăn. Bơ drei lač kơ ñu kơ thằng Kinh lưu vong, bán nước, bán bô xít nhôm cho Trung Quốc, Lâm Đồng, leh bán msĕ si điện gió năng lượng mặt trời tại Gia Lai, thằng Kinh bán, jăk mơh hĕ. Bán Formosa cho Trung Quốc, thằng Kinh, jăk mơh ñu mơ̆. Drei thằng tộc ñu lač ƀuh yơh, amâo jăk ôh. Msĕ snăn, anăn drei ƀuh. Amâo mâo dŏ djŏ ôh. Knŭk kna Yuăn klin dôk ktư̆ juă, dôk plah mmiă lăn ala djuh, dôk bi mdjiê drei, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei si ngă. Diih kâo drei dlăng yơh. Êđê drei duê anăn dŏ druah kdjăt eh anăn. Yuăn ngă, Yuăn lač Êđê. Ñu ktư̆ juă drei, ñu mnah djiê drei, ñu lač drei mnah mdjiê ñu. Msĕ snăn. Drei ƀuh si ngă. Jih jang klei anăn ñu amâo huĭ mtam, ñu amâo uêñ mtam. Si diih kâo drei ƀuh, ñu amâo huĭ, ñu amâo uêñ. Ih dlăng ti ƀuôn Êa Mtă. Ƀuôn sang drei ur lu blư̆, ur wĭt ur nao, djă hla kơ yang êhô jih klei. Mmuñ bi mni kơ yang êhô jih klei, čiăng ñu đăm tuh êa djah êa djâo, ñu tuh mơh, ñu ngă mơh, ñu amâo uêñ ôh. Ih ƀuh yơh, si êmuh ênguôt. Leh ƀuôn sang drei ur si ngă ñu ngă. Hđeh điêt, mnuih mduôn, ba tian čăm jih mtam ñu ngă. Vô nhân đạo, vô tổ chức, ñu amâo uêñ ôh mtam yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu thâo mă msĕ si kơ djuê ana ñu pô, duy nhất, ñu pia Đảng Cộng sản ñu đuč, leh Yuăn ñu đuč. Bi ih ñu amâo mâo dôk uêñ ôh. Snăn ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn si ngă. Kgŭ tinăn. Ñu lŏ nao čuh sang ti ƀuôn Êa Mtă anăn mơh, mă êdeh nao čuh sang. Ih ƀuh yơh. Snăn. Leh kgŭ tinăn si drei ƀuh. Diih kâo drei ƀuh yơh. Anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei. Si Yuăn klin lač Fulro. Djŏ leh, Fulro mtam yơh. Msĕ kâo anei dôk ôh ao brŭng anei Fulro mtam ñu lač anei, ih ƀuh yơh. Mă pơdjai mtam kâo dah ti Việt Nam, yua kâo ti Thái. Si ngă, djă hla kơ Fulro. Amâo mâo phao djă dhŏng lĕ. Amâo mâo dhŏng djă klei lĕ, ñu dôk mâo dôk djai yơh. Snăn nao bi mnah ñu yơh, drei ƀuh msĕ snăn. Leh mnah mblah djiê yơh. Leh djiê si ngă ñu lač. Ñu huĭ yơh. Phŭn dô ñu lač. Đi làm tối về tổ ấm ñu lač. Ngủ rất ngon lành, yên bình ñu lač. Ƀuh yơh. Pĭt jăk snăk, dôk jăk snăk, huă trei pĭt đao, wĭt mă bruă. Hruê anei huĭ yơh ñu lač. Amâo thâo ñu lač. Dôk pĭt mlam ñu lač. Yuăn ƀuôn êlan kâo dih. Êlan ƀuôn kâo dih. Ih dôk pĭt, ih dôk đih. Ñu hriê mnah hriê mdjiê ih, si ih thâo ñu lač. Ih ƀuh yơh, ñu ƀuh leh anôk mnah mdjiê anei, nă msĕ snăn. Ñu huĭ yơh, ƀiădah bi knuê si ñu lač thằng tộc. Thằng tộc ñu lač. Ưn hmưn ñu nể, ñu vâng phục, ñu tôn trọng. Mâo tộc yơh mâo ñu, mâo lăn tộc yơh mâo anôk ñu dôk, mâo ôh. Yuăn lač ăn cơm đã bát. Đất đai thì tịch thu. Tôn giáo thì bỏ tù. Còn chửi bới nữa, thằng tộc nữa. Ih ƀuh yơh. Snăn hriê ti ala dap kngư jih jang drei. Tlĕ hĕ jih êmô drei. Tlĕ hĕ jih kbao drei, tlĕ hĕ jih ŭn asâo drei, tlĕ jih mliêt, ăn cắp ăn trộm hết trâu bò, chó mèo. Đó là ai? Đó là người Kinh. Rồi cho đến người Thượng gốc bản địa đói khổ, chửi, đất thì thu hết, như bên huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk đấy. Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Hàng nghìn, hàng nghìn, hàng nghìn hecta, tỉnh nó thu hết. Lấy cái số đất đó đi bán 1 hecta 3 tỷ, còn người Ê Đê không có đất để canh tác. Cho nên vụ vừa rồi nó xảy ra là như thế đấy. Mấy người xem xét lại đi, nghĩ kỹ lại đi. Đó, nó là như vậy. Msĕ snăn. Si ngă klei anăn drei ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng klei ñu ktư̆ juă, ih dlăng yơh. 3 tỷ 1 hecta, hàng nghìn hecta, biết bao nhiêu tiền. Nhưng người Ê Đê chúng tôi đòi lại đất đó, tại vì đất đó đất hợp đồng, mãn hạn hợp đồng rồi. Không trả lời, còn bắt bỏ tù nữa. Còn họ đi bán nữa, phân lô, một lô là 10 hecta. 1 hecta 3 tỷ, đất tại xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Đó, từ cái vụ đó, nó xảy ra vụ ngày 11 tháng 6 2023. Đó, nên cái này, đó, nhà nước Việt Nam xem xét lại, chính phủ Việt Nam xem xét lại, còn không, sau này không biết nó như thế nào. Chắc chắn là mấy người cũng biết trước rồi. Gọi là tức nước vỡ bờ, không có lửa tại sao có khói. Chắc chắn nếu mấy người không ngừng tay đàn áp, bóc lột, mấy người cứ như thế muốn làm gì làm, làm mưa làm gió tại đất Tây Nguyên, chắc chắn nó sẽ nổ ra tiếp. Tại vì bóc lột quá, dồn vào con đường cùng, con đường cụt, đất đai bị tịch thu, tôn giáo bị ngăn cấm, rồi bắt bỏ tù là sao? Jih jang klei si ñu srăng jing, amâo mâo klei lŏ jing ôh, ñu srăng lŏ mtuh dơ̆ng. Si ngă ñu ktư̆ juă đei. Ti lăn ih lŏ hdĭp. Dồn vào đống con đường cụt, không chết, chết sớm thì chết muộn, chết dần chết mòn khổ hơn. Ih ƀuh yơh. Snăn bắt buộc nhà nước Việt Nam, Cộng sản Việt Nam phải thay đổi đường lối chính sách và thay đổi, sẽ ngừng ngay cái sự đàn áp bóc lột và cho người Thượng chúng tôi sống bình đẳng và bác ái, đất đai chúng tôi trả lại cho chúng tôi. Nó có thể gọi là ổn định được. Nếu cứ như thế, mồm thì cứ nói là ưu tiên dân tộc, nhưng nếu xây nhà, lấy xe ủi thì ủi, còn ưu tiên dân tộc, việc làm không có, sau này chắc chắn là nó cũng diễn biến tiếp theo như vụ 11 tháng 6 đó mà thôi. Snăn jih jang klei anăn, kâo dôk pơmĭn snăn yơh. Ya ngă, ñu amra lŏ mâo, kyua ngă ktư̆ juă đei. Yuăn klin dlăng ai mang msĕ snăn, găp pul. Snăn ñu lŏ amra mtuh. Ya ngă, ñu pia ai Đêga drei ai ngêñ ti đah da, êwa ngêñ kŏng đŏk, amâo mâo lŏ dưi tŭ, amâo lŏ dưi gưt ôh. Pô lăn amâo jing mâo lăn, pô ala amâo jing mâo ala. Leh anăn ăn cơm đã mát, Yuăn lač. Mưč mač pô lĕ thằng tộc vừa đen, vừa ngu, vừa hôi, vừa hãm. Ih ƀuh yơh, thằng tộc mơh, si jăk mơh dê, Yuăn klin blŭ snăn amâo jăk ôh, msĕ snăn. Ih kâo ăt drei ngêñ mơh. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dê. Lŏ si blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn.